Naibagarabi ko sa ating Kristo, dahil iti programa tayo, Adal Pammati Katoliko, Catholic Faith Formation of the Diocese of Baguio. Madan, kabsat, good evening kada kayo, dahil iti programa tayo, Adal Pammati Katoliko, Catholic Faith Formation of the Diocese of Baguio. Kaya kada kayo, dumdumag iti radio station tayo, DZWT, good evening, naibaga po arabi tayo. Kaya kada kayo man, nagbuhay mo iti Facebook, kung ano yaman na format, iti internet, no, sa din man tayan mo, ayan yo, good morning, good day, good afternoon, o good evening. Dati manan, kaya programa, apakadalan tayo kas Krisyano, kas Katoliko, kadagiti doktrina, kadagiti susuro Katoliko, Krisyano, tapos iyak tayo kumaretoy, tapos nawabalit tayo, naragsak kas Krisyano, kas Katoliko. Kapsat, ulit-ulitan mo baga, ano Katoliko ka, adalang ipamatin, tapos naragsak ka, iti pagkakatoliko. Kasano nga ibiyag mo, iti pamatin, no ano at maawatan, kasano nga ibiyag mo dagiti aspeto iti pamatin no adamat dagiti parte iti pamatin na di mo maawatan. So importante adalon tapno maawatan tapno ibiyag. Ya. Kasla ti pamatin kasla nga alikaman iti balay daytoy nga no mo mo usuren sayang mat oray komplikado oray no nangina daytang alikaman daytang instrumento daytang gadget no mo mo usuren awan mo tang masayang nya kasi man ti pamatin ket may sa kapipintasan ngin bati ni Apo Kristo kada tayo ano usaran tayo, dapat naawatan tayo kat makaited iti meaningful biyag kada tayo. Sabi ko mga rod, nanusan tayo, kan agagagat tayo ng mga dadala po iti pamati tayo. Hindi rugyan dito programa babad iti kararag, intay iti dikar, wano intay ikamang kiniapot Diyos dito programa ng maroon iti bagbagi tayo, tapos sabi ko mati pagayatan na lang ta iti ambon tayo, ken biyag tayo, ken arapaapon tayo. Hindi na iti ma, hindi na, iti Espiritu Santo, amen. Ako may Diyos, at tuwing kami manan, ito yung programa, Adal Pammati Katoliko, kaputat harigagami, it is our desire and our wish to learn more about our Catholic, our Christian faith. Sa ako'y kumangarod ako Diyos, itigat yung programa, si Kati may dedayo, sa amin kumang aramidan mi, kat makaitad iti panakay gloria. Kaya po Diyos, gabuta da kami tika tao, dawati mi man iti panarabi mo ngurot, iti pamindisyon mo, tapos masabi ko maluktan iti panunot, iti isip, iti nakami, tapos iti pagayitam, iti income ambuen, kaya iti pagayitam, iti income ibiyag. Kondisyon mo ngurot ako, dagiti agdagdagad, nang naroon na ako, dagiti interesado, tapos sapay ko malukatan nga pwesto iti panunot na. Tapno, mapapaw nagpay ti pamati, panagayat, ken namnamadaken ka, ken nang runa unay, tapno ibiyag na dito yung pamati, ken dito yung pamati, makaited ko iti namnama kadakwada, iti panakaisalakan na, panamnama, amay kanda iti biyag ng nanayan. Wana po Diyos, dagito ikadawatan mi, kapot ka ni Jesus mismo, anak mo, inbaga na, manyati kasapulan mi, dumawat kami, kat maited. Gapoy dito'y pamati, ken namnama, italat mi narod ken ka apo, dagiti bagbagini. Nangkaroon man ako ikararagan mi, dagiti kapapsat mi, biktima dagiti COVID-19, wano biktima, tiyanyaman na sakit. Psychological man data, mental man data, spiritual man data, wano physical data, anyaman na sakit apo Diyos, sikati kakatwa na doktor, sika kuma, ilimang agas, kadagiti kapapsat na sakit, nang naroon na dagiti agdengdengag, ipileto'y radio program. Wala po Diyos, iti amin na banag ko masikat ni Gloria, ken ti pagaytam ti masurot, gamapo, na kami ket tao, anong pagkurangan mi, nagbaso kami, pakaunan na kami, agasan na kami, katiksaan na kami, nang laro na iti pamati mi, nang laro na iti paginakam mi, iti dito yung tiyempo, ada iti panagligdigat, nang laro na iti COVID-19. Wala po Diyos, tarik mo iti pagbagimigan ka, ken dawat mi amin digito, yung intensyones, digito yung karkararag, kapukutang ken Kristo, anak mo, ken apo mi. Amen. Tinagan ka ba, kintinak, Espiritu Santo. Amen. Manen kapsat, kada kayo, good evening. Wala po iti kayat nyo asarod-soden, doon sa suggestion nyo, wanya man na topiko, kayat yung intay pagsasaritan, iti dati radio program, Adal Pammati Katoliko, i-text nyo lang iti numero 0961-248-3856. Ken kadagiti kan kanayon apo, agdingdingag, agyaman ang apo iti support tayo. Ken kadagiti, agte-text nga, nung isan kat, na ibasa apo iti text da, ket pasensya po. Nyahan nga amin nga text ket ibasak nga numagitan nga pag-adalan ti amin, ibasa tayo apo niya. Han nga amin nga text nga no makita ket pag-adalan ti kadwan, ibasa tayo iti daytoy programa tayo ken intay sumbatan tapno dagiti daduma ket makaadal damat laeng.
Ang amno dito kat medyo personal wano kasapulan lang din nag-text kat so patak magkiting iti-text matlaan. Yang naman kung ibasa ako iti dito yung radio program. So, I-encourage you brothers and sisters nag-text at saludsud, wanyaman iti kahit yung saludsud. Kamsat in Kristo kahit kuman nga ibigay ka na kayo iti opening wano introduction ko dahil may sa libro na pintas. I think I mentioned this last time that yung libro ni Matthew Kelly, yeah? Rediscover Catholicism, a Spiritual Guide to Living with Passion and Purpose. Nakita sa po dito yung libro kausap kay Kristo niya. Rediscover Catholicism. The purpose na dito yung libro para kadagiti Katoliko. Ano pa sa amin dito yung libro ko ma-inspirar ka manen ang mga ibiyag iti Katoliko a pamati. Ni Matthew Kelly ket may isang Australiano apo dito nga Katoliko niya na Sydney niya kan international dito yung speaker kan author ti speeches na dagiti talks na kat may iti pagkakatoliko nga ron na panagad-adal mo lang iti katoliko katadagan na ipagana iti dito yung libro iti dito yung libro kunana God and Happiness so kaya kung nga ibasa dito yung aparte kasi introduction tayo dito yung programa tapno ma-inspira tayo mat na ulitak nagpintas sa dito yung libro nga dito yung parte kat very short nga damang ipinapintas nga kahit kung ibingay ka na kayo ngayon baga na dito about God and happiness ti relasyon ni Apo Diyos ken iti kinaragsak English apo dito ibasab na inolog tayo iti Iloko. I believe God wants us to be happy. Ito si kunanay na. Kunani Matthew Peli, mamati ka no iso na nga, ni Apo Diyos, kayad na tayo naragsak. Una, ni Apo Diyos, pinaswa na tayo, tapno kayad na, tayo kat naragsak kuman. Sinumot aya iti na imbag ka Diyos, no, nakakayat. Nga natayo nga pinarasana kat naragsak. Of course, I believe, siguro na kayo matlang mamati at ipagayatan niya po Diyos, amin tayo kumangkat agbalin tayo ang naragsak. So di man na po, kunana. I believe God gave us this yearning for happiness that constantly preoccupies our hearts. Mamati ka no iso na nga niya po Diyos iti pinarsona tayo, kaslain mula na iti panunod tayo, itinakom tayo, iti katatao tayo, iti dahito yearning, dahito nga panang desire, dahito nga panang arapaap, ada tayo kumakat naragsak. Agpasumat dahito niya, amin tayo, siyak, ta kayo, amin na tao, sino man na ta, pobre, baknang na ta, adade, kayat na. Sino ayat ti tao nga na kayat iti naragsak. Amin tayo, kayat tayo ang naragsak. Dahito yak panang kayat, dahito yak gagar tayo nga agbalin ang naragsak kat inmula kano ni Apo Dios iti kaunggan iti puso tayo. God Himself is the author of our desire for happiness. Tinagapuan dahito desire tayo, dahito panagarapaap tayo, agbalin tayo ang naragsak kat ni Apo Dios metlaang. Hana tayong pinarsuan ni Apo Dios nga dati inmula na iti puso tayo nga gagar nga haan nga naragsak. Pinarsuan na tayo ni Apo Dios tapno agbalin tayo ang naragsak. As a father who takes a sincere and active interest in the lives of his children, God sent his only Son to respond to humanity's yearning for happiness and to teach us how to satisfy that yearning. So, tapno, agbalin tayo ang naragsak inbaon ni Jesus, inbalin ti Diyos Ama, ni Jesus, tapno isuro na kada katayo, ti dagiti sikreto no kasano nga agbalin ang naragsak ti tao. Although we have fallen, although na nagbasol tayo, kayat ni Apo Diyos lata nga agbalin tayo ang naragsak, baban iti panangibaon na, iti bugbugtong na anak na ni Apo Jesucristo, tapno ni adato nga Jesucristo, isuro na kada tayo ti Ebanghelyo, ti good news, no kasano nga datayo kat agbalin ang naragsak. The philosophy of Christ is the ultimate philosophy of human happiness. Nagpintas na tayo kung kunana, the philosophy of Christ is the ultimate philosophy of human happiness. Nagpintas na tayo inbaga ni Matthew Kelly niya. Ti kano panursuro ni Jesus, dagiti panursuro na may panggap iti kinaragsak, no kasanong agbalin tayo naragsak, iso iti kamamayatan, kaiimbagan, kapupudnuan, paraan, tapno na tayo, tao dito ilubong kat agbalin ang naragsak. Ina ti good news nga iti dito alubong oray no ada ti kinamanagbasol, ada ti sipnget, ada iti kinamadi inman ni Jesus tapno ited na jay lawag, ited na jay silaw, ited na di jay good news, ited na jay no panusuro no kasano nga datayo kat agbalin apudpudno ang naragsak. It isn't just a way of life. Datong ensuro ni Apo Jesus kathan lang nga paraan no kasanong agbiag. It is the way of life. Dito yung insuro ni Jesus kat iso lang dito iti pudpudno paraan, pudpudno adalan tapno agbalin tayo
pudpudno as bibiag. So it is not just a way of happiness, but it is the way of life datoy kini Jesus. Datoy insuro ni Apo Jesus. At the same time, the philosophy of Christ is one of self-donation. Datoy niya ti paradox, datoy ti kasla kabaliktaran, ta datoy isursuro ni Apo Jesus nga paraan tapno agbalin tayo naragsak kat self-donation. It involves the cross, it involves sacrifices niya. Panangited iti bagi nga the more dito mo ti parusuro ni Apo Jesus kapsat ken Kristo, di ba? The more you give yourself, the more you find yourself. The more you sacrifice, the more you will be happy. Kaslang nga ada iti kabaliktaran, kaslang nga ti parusuro ni Jesus kundi parusuro ti lubong kat medyo ag kontrada ngom na ikumpara daytoy nga parusuro ni Apo Jesus kat i-apply mo iti biag kat adayo ana pinpintas kakabsat ken Kristo. This is the great paradox of God's teaching. Agpasumat na dati kahit na sawan ti paradox nga ikakabsat ken Kristo kat kaslanga no datayo tulubong kat kaslaan tayo maawatan ngam no i-apply tayo kat mayat gayam kasi niya so nga datoy panusuro ni Jesus kat han nga maawatan dagiti nainlubungan at tao dapat ada iti naununeg panang awat iti datoy panusuro ni Jesus tapno agbalin tayo ang naragsak. In our misguided adventures we may catch glimpses of happiness as we live outside of the philosophy of Christ. Kuna ni Matthew Kelly, agpaiso, adadag iti tao ano minsan, once in a while naragsakda, niya, uray handa nga ibibiyag di panusuro ni Apo Jesus, uray da handa namuan, niya, gaputa na baknang da, sige, rin magsakda, nagragsakda piman, gaputa agpasya-pasya da, kasladan naragsak, gaputa successful da dito'y lubong, kasladan naragsak. Ngem kuna ni Matthew Kelly, day takat temporary, day takat pahapyaw lang, day takat han nga pudpudno ang hinaragsak. Ti pudpudno ang kinaragsak, makita lang ken maadalang gapo ken ni Kristo. You may even taste happiness for a moment, living a life contrary to the philosophy of Christ. But these are stolen moments. Ya? Kasparigan, ti parusuro ni Hesu Kristo nga rod, kat di siya, agbalin ka na santuan, agserbi ka kini Apo Dios tapno naragsak ka. Urehan ka agserbi, kasla kontram deta panusuro ni Jesus, kuna ni Matthew Kelly, kat kala naragsak ka ngagpaso, niya, you become a corrupt official, so nga nabaknang ka, so kakodam kat naragsak ka, ngam day takat may kontra iti philosophy of Christ about happiness panusuro ni Kristo may panggap iti kinaagpayso na ti napudpuno ang naragsak ka tao ket uray kontraam di dia panusuro ni Kristo kat makikita tayo iti tiyempo tayo nga adut iti tao kasta kasla nga apay nga di dia managbasol ngam kasla naragsak mat successful mat nabaknang mat nya ngam day takat temporary lang kakabsat ken Kristo kuna ni Matthew Kelly. They may seem real but they are just shadows of something infinitely greater. Dagito nga kinaragsak, dagito tao nga bangkon kontra, iti panusuro ni Apo Jesus, han nga sumusurot iti panusuro ni Jesus, han nga handa mo, ken handang ibibiyag iti panusuro ni Jesus, dagito nga dagita kat sikat, nababaknang datata, successful datata, kasla isuda Apo iti matangtangad tata, gabuta napipindas da, gugwapo da, wano basta sa bali iti biyag da handamat nga ibibiyag ti parusuro ni Jesus ngam apay nga kasla naragsak da kuna ni Matthew Kelly ket deta kinaragsak da ket shadow laeng deta amoy ti shadow anino laeng ena anino lang deta day pudpudno kasla nga patikim lang deta pahapyaw lang deta ngam ti pudpudno haan nga deta. So nga nagpintas dito apo nga parusuro ni Matthew Kelly kakabsat ken Kristo especially during this pandemic. Aro dagiti madipdepres, aro dagiti mapukpukaw iti ragsakda, ngam in the end ket ni Jesus nga talaga iti makaited iti pudpudno a kinaragsak. If you have Christ, you have happiness in you. Not just a shadow of happiness, but the real happiness ng ibagbaga ni Matthew Kelly. Nagpintas apo dito a libro, if you have the internet, ag-research kayo apo ijay internet, ket makita yu de panusuro ni Matthew Kelly. I also download dati in download ko nga in baga namat lang adati may isang libro namat lang inya Resisting Happiness by Matthew Kelly. Napintas mo dito'y parusuro wano libro ni Matthew Kelly, Resisting Happiness. Kung na ito dito libro kat apay nga tanga datayo nga tatao amo tayo nga diyoy iti paraan tapno naragsak tayo amo tayo nga basapol disiplinaan tayo iti bagbagi tayo ngam no apay nga adda ijay katatao tayo daytoy panang resist daytoy panang lapad iti kinaragsak kasparigan kuma kuna ni Matthew Kelly isungarod nga agalarm ka iti agsapaton masapa ka tapno adda maaramid mo tapno naragsak ka ngam
Apay nga daytoy bagikat kayat na lat maturog nya amo to yan maturog ka han ka bumangon nga nasapa adutihan mo maaramid so nga at the end of the day han ka nga naragsak. Apang nga tanga ito puspuso tayo kat ada dayta nga resistance to happiness deti kasalsod na iti may samat nga libro na pintas mat a libro di jay nya nga tikunana kat ada nga talaga kada tayo iti duwa a banag nga paglablabanan aglablaban iti resisting happiness and embracing happiness no surutom di pa no suro ni Apo Jesus agbalin ka naragsak ngam iti may sa banda ada di jay mangibagbaga ada di kaslanga devil's advocate nga mo raramiden dayta han nga pudpudno dayta so in-explain na no kasano ti aramiden tayo tapno daytoy nga resistance daytoy nga ada iti kinatao tayo nga manglaplapod kada tayo tapno agbalin na pudpudno naragsak kat malabanan tayo kuma. Okay, kapsat ken Kristo daytoy man iti maysa nga introductory reflection tayo may panggap iti daytoy inbaga ni Matthew Kelly. Isu nga share ko daytoy kapsat ken Kristo ta nakita nga daytoy nga bagbaga ni Matthew Kelly kat pudpudno ada iti konkretong experience ko. Dati naging gayem nabaknang dito una niya taga Laguna na gitoy kat nagpatulong da taga puta ngani nga mo dadal iti marriage da so nga tinulungan mi in apply mi di jay family faith formation mi kanakwada kat na resolve no na save di jay marriage da so nga naragsak daw na so kayat da nga maitipon iti ministry mi nya kat ti mapaspasama kanya datata kat kasla nga transformation ada iti panagbalbaliw iti biag da. Daytoy kat multi-millionaire na tao daytoy dati business na multi-million business mat lang ngam gapo iti naadal na wenno insuro mi kanya na kat kunana nga father kayat ko dayta nga raramidon niyo mabalin ba nga mainayon kami kana kayo kat aduti naadal da iti grupo mi nya karkaro kada brother Ray ken sister Jenny nga kadwak ajay ministry ta isuda kat pinanawan da ti kinabaknang da pinanawan da ti trabaho da tata agyayan da iti may salang room awan ti balay da etc. gapulang ta kayat da ti agserbi kat kasla nga daytoy nga nakabakbak da nga tao adu ti business na kasla nga mamamis nga apay dagitoy nga duwa nga agasawa apay da daytoy grupo na Father Jim nga nakaragragsak da nya ti aramiden da kasla naging curious da so nga sumusurod da minsan na itugod da ijay itugon apan kami ti nakasimsimle so nga da kayo nga taga itugon malagipyo nga inmay kamidta inya day sayo day barangay sayo ijay itugon malagipyo nga inmay kamidta nagdonate dadta apo iti some groceries day suda nga sang kapamilya so kayat da nga makita gamin jar aramiden mi apay kanu nga naragsak kami so nga kayat sinmurot damat so kasla nalawlawagan da nga kasla no diket nalawlawagan da so just this week napanda binisita dagiti sansanikwada dagiti kinabaknang da kat plano da nga ilakon tapno tumulong damat iti ministry nya so diay dati 7-8 nga mansyon nga balay da so 25 million 30 million kakasay iti gatgatad na kat kayat na nga ilako in close na in pasublan na day business na tapno lang agbalin nga mas simple iti biag na nga jay komplikado nga adu ti buong ti ulo gapo ijay nga business na so kapsat ken Kristo daytoy man the way to be happy is in Christ kaso ito ibagbaga dayt punto ni Matthew Kelly the philosophy of Christ no kasano nga ti tao kat maging naragsak kat pudpudno dagitoy nga agasawa kat nakita da nga ti kinaragsak kat ada iti panagserbi ti kinaragsak kat ada ken ni Kristo ti kinaragsak kat ada ken ni Apo Dios so nga kayat da nga ilako dagiti sansanikwada tapno usaran dagiti nga agserbi in pinanawan da jay business da ejay Laguna in may datoy Bagyo tapno medyo i-simplify da kasla sabalyan da iti lifestyle da haan nga di jay pabaknang no nikat padasan namat kuma iti agserbi so nga in promise na nga tumulong ada iti papanan mi kano tumulong iso na tapno dengarod kasla kayat namat ti kasla kano kada brother Ray ken si Jenny nga naragsak nga agserserbi so di man apo iti realistic konkreto nga panang-apply iti daytoy nga ibagbaga ni Matthew Kelly nga ni Apo Dios lang iti pagapuan ti pudpudno aragsak ti tao dagitoy nga agasawa binmak na baknang da adu ti balbalay da ngam apay nga kasay madadadal na tamat ti pamilya da andamat lata nga kontento so nga tata padasan mi man deta inaramid yo ta aramidan mi mat tapno agbalen kami mat anaragsak so di kapsat ken Kristo tiyempo iti intay pa nag-break ko ma
Agsubli tayo kalpasan iti dagitoy sumagmamano a patalastas.
Agsubsubli iti programa tayo Adal Pammati Katoliko, Catholic Faith Formation of the Diocese of Baguio, siak ni Father Jeffrey Abado, ti Formation Director iti Diocese iti Baguio. Tatay kat inbagak iti introduction ko, datayo Kristyano Katoliko, datayo tatao kat agbalin tayo pudpundo na nagsak no ni Jesus ti pagapuan iti parunsuro nga apply to iti panagbiag tayo. Ti lubong adu dagiti isurunan no kasano tayo nga agbalin ang nagsak kanya. Amuyo nagpanadas ko ti nangi-type ijay Google no sano iti agbalin ang naragsak. Amuyo ti remark kat kumkumpormi niya kunanan toy for example smile. Tapno kano agbalin ka naragsak smile kasi awan mo di Biblia di jay ngam isumot ti nainlubungan na paraan ngam adumot ti ammo katataw nga ag-smile ngam awan iti inner peace na. So nga adade classmate ko di nga nalaing nga agpakatawa komedyan iso na ngam isugayam di jay tiraramidon na taada ti mangririribok iti kaunggan na. So oray no naka-smile ngam nga pudpuno nga naragsak. So sabali nga talaga di panusuro ni Apo Jesus nga oray no ada ka idirigat no lakid din na awatam ti panagbiag ket naragsak kalata niya. Kuna na pa dito, number 2, ag-exercise ka kano, tapno naragsak ka. Niya, araramir ka ito, ag-exercise ngam for the sake nga, jakat healthy, tapno mas mag-serbiyak, iti simbahan, mas ag-serbiyak kaspadi. Niya, ti padi, nohan nga healthy, kasano nga makapag-serbi. So nga, ti purpose, no, apay nga, ag-exercise agbabay ka, kat tapno, agbalinak a healthy, kat nakita mat iti epekto na, niya, na pinpinda, so, no, may mayat iti pa nagserbi no healthy ka han kamat nga mabilin nga ag-serbi no han ka nga healthy nya kuno na dito number 3 kano nga ramidan tapno agbalin ka naragsak kat get plenty of sleep maturog ka kano tapno naragsak ka kitam ito dagiti na inlubungan na paraan tapno agbalin tayo naragsak dito ibagbagan ni Matthew Kelly nya dito panagkontra iti na inlubungan na ugas ken de panusuro ni Apo Jesus hana kayat nga sawan nga gaputa mayat titurog mo kat naragsak kan. Adumad dagiti sa Santos nga nilimitaran da iti panagturog da tapno lang agkararag da kini Apo Dios kat naragsak na mat fulfilling mat ti biag da. Kunana pa dito number 4 eat with mood in mind kunana pa. So pati de panagkaan kanu kat paraan tapno agbalin tayo naragsak. Number 5 be grateful. Siguro dito kat medyo na Christian one dito agpasumat ina be grateful. No inain mo ni Apo Dios ito nga pagyamyamanam. Number 6, give a compliment. Tapno kano naragsak ka, give compliments to others. Nga kunam nga, no napintas ni Jay nga tao, napintas ka tata, kasi makatulong agpasudag ito yung han nga, dagiti naununag, paraan, tapno da tayo kat agbalin na pudpudno, naragsak. Kuna na pa dito breathe deeply. Kuna na, tapno kano naragsak ka, may tibiyag mo, pati Jay breathing kat maka-contribute ka no. Acknowledge the unhappy moments. Number 8, acknowledge the unhappy moments. Ti point ko dito ikaobsat ken Kristo, de kunani Matthew Kelly tatay di paraan ti lubong tapno agbalin tayo naragsak kat sabali di paraan ni Apo Jesus. Ti paraan ni Jesus kat dengaron medyo baliktad iti paraan ti lubong. Parehas damat ti promise. Kuna ti lubong daytoy ti aramidem tapno naragsak ka. Kuna ni Jesus daytoy ti aramidem tapno naragsak ka. Ni kumparam de duwag medyo agkontrada niya. Ngam kunani Matthew Kelly no pudpuno ka wais tisurutem kat parusuro ni Apo Jesus kat agbalin ka pudpuno naragsak. It is a really kasla kabaliktaran din baga ni Matthew Kelly tatay nga the paradox. It's paradoxical nga talaga nga no ibiyag mo kat magitam the example ko nga rod nga dagito nga tatawag asawa na binmak na baknang da ti pargop da iso ti mangted iti ragsak da di jay kinabaknang da so nga adu ti balay da kapay nga anda nga naragsakan nga ni dapay nga madadal ti pamilya da gapu iti dayjay kiti nga kinabaknang da busy da ngagpapabaknang so nga one time da for the family but now they realized nga han nga dijay ti mang paparagsak kanya da so nga they are trying to sell their properties nga umay datoy Bagyo to live more simple life again to give room for them nga ag-serve mat lang kat makita mi mat iti ragsak da na tata kabsat ken Kristo iti ibasa man iti ebanghelyo para into no bigat ngem take note kakabsat ken Kristo ta into no bigat man kat special Sunday para iti daytoy nga programa iti Catholic Church around the world ken iti CBCP iti Pilipinas niya nga no bigat kat isuman iti diocesan version iti daytoy panangirugi iti daytoy nga synod on synodality na so nga kadagiti sumurot iti suggestion iti CBCP
Ada iti sabali nga gospel reading para into bigat. Ti gospel reading kat about the Pentecost, day ibababa iti Holy Spirit. When no surutan dagiti daduma dagiti makai 20 ket siyam a Domingo ti kadawyan na tiyempo, daytoy met iti maibasa inya so nga padasok nga ibasa daytoy maibasa para iti sanga makai 20 ket siyam a Domingo ti kadawyan na tiyempo tawan B ken madamdama enta ibasa met lang daytoy mensahe apo iti CBCP maipanggap iti daytoy nga okasyon into no bigat tapno adati pagpilyan tayo apo ken napintas gamin ti mensahe na apo daytoy nga maibasbasa para into no bigat isu nga teman mangibingay iti puntos pagpanpanunutan ti ebanghelyo para into no bigat makaisa nga po maka 20 ket siyam a Domingo ti tawan B ket daytoy na it is taken from Mark chapter 10 verse 42 to 45 daytoy shorter version na. The longer version kat Mark 10:35 to 45. Ibasak apo di ay shorter version na. Inayaban ni Jesus dagiti sangapulo ket dua ket kinunana. Paaggaammoyo adagiti maibilang nga agturay kadagiti hentil adipenenda dagiti iturayanda ket dagiti pangulo da adipenendamet dagitoy nga agturay. Ngem saan kumaakasta ti aramiden nyo? Ti agtarigagay nga agpangulo masapul nga agserbi kada kayo amin. Ket ti agtarigagay nga isu ti kangrunaan, masapul nga isu met ti adipan yo. Tauray ti anak ti tao saan nga enmay pagserbian, no di ket tapno agserbi ken yawat na ti biag na apang subot kadagiti adu at tattao. Dito manapot ebanghelyo para into no bigat. Ulit ka, depende jay paris prisyon no naawat na di jay instruction nga into no bigat apo ket misa para iti panangisagsagana iti sinodo ti maibasa into no bigat ket dijay ibasbasa tayo kada Pentecostes nya da ibababa iti Holy Spirit. Sumabalin nga dijay iti gospel reading into no bigat wenno mabalin nga daytoy nga inbasak kada kayo ngem no surutan yo dijay instruction iti CBCP dapat ibasa yo apo ket daytoy gospel reading ket daytoy Pentecostes nya. It is taken from John chapter 20 verses 9 to 23. Daytoy jay ibababa iti Espiritu Santo kadagiti disipulo. Ngam gaputan napintas met ti mensahe na daytoy nga may basbasa iti maka-20 ket siyam iti Domingo iti kadawyan na tiyempo inbasa kadagitoy kada kayo ket mangibingayak man iti puntos pagpanpanunutan ket madamdama inakmet ibasa daytoy dapat nga ibasa yu met kadagiti BECU into no bigat no naawat yu ada ito yung mensahe sabay ko mata naawat yu nohan pay kat no sino ti mabalin yung pagsaludsudan kat dapat ada ito iti instruction ti CBCP daytoy dapat iti celebration ora ijay gimong nya ti gimong kat dagiti maibasbasa han kumanga para ijay maka-20 ket siyam a Domingo iti kadawyan na tiyempo no di ket daytoy liturhiya ngem sagana apo iti CBCP para nga rod into no bigat sabali apo iti reading ngam kunak nga rod inexplain ko datay nga gaputan na pintas apo iti mensahe dagito nga mibasbasa into no bigat ket intay mangibingay iti puntos pagpanpanunutan. Okay, so dati man puntos pagpanpanunutan irugig man nga mangibaga nga iti daytoy a tiyempo aduman dagiti Kristiyano aduma ti rason no apay nga agbalinda a Kristiyano. Adati narabaw a rason adamot no nagarason no apay nga ti tao ket agbalin a Kristiyano agbalin a Katoliko nya kanya-kanyang rason no maminsan no apay nga ti tao ket agbalin a Katoliko agbalin a Kristiyano. Adamot dagiti mapilpilitan adamot dagiti siwaya-waya nya diay uno ada dagiti gaputa pamilyada ket Katoliko gaputa ti pamilyada ket Kristiyano daymada gaputa isuda ket anak ti parents nga Katoliko wenno Kristiyano isuda metten ket Kristiyano wenno Katoliko. Ada dagiti Kristiyano gaputa isumet iti nabangunan da a relihiyon isumet iti kasla popular isumet iti ada nga amuda nga relihiyon ngem adamat dagiti Kristiyano wenno Katoliko nga gaputa naawatan da ken nakumbensir da iti panusuro ni Kristo so nagbalinda a pudpudno a Kristiyano pudpudno a Katoliko ya. So dihay man sikakapsat a dumdumngeg sikakapsat nga agbuy-buy iti Facebook anya ti rason no apay nga sikatata ket Kristiyano anya ti rason no apay nga sikatata ket Katoliko nakumbensir ka kadi wenno gaputa isumet ti adda isumet ti nabangunan isumet ti meaning dihay ngay kasla nga
Sinsinang lang ti rason. Han mo nga papaunag iti rason. Ti pudpuno a maka-receive, ti pudpuno a maka-experience iti kinapatag, kinapintas, kinaragsak, ti agbalin nga pudpuno a Kristyano Katoliko, ket dagiti man talaga nga in-consider da, inadal da, dito nga pamati iso nga tinanggap dalata. So dito man, ket makita tayo kadagiti readings into no bigat. Dagiti readings into no bigat, no surutan tayo di 29th Sunday in ordinary time, ket ibagada at ti rason no apay nga datayo ket agbalin nga Kristyano, ket dapat gaputa nakita tayo ni Jesus ket isulang ti makaited nga rod kada tayo iti panakasalakan. Then bagaktatang introduction, isuna iti makaited kada tayo iti pudpuno a kinaragsak. Dagiti man may basa ket ipalagip da ti dapat ken pudpuno ano nagarason no apay a masapol nga agbalin tayo a pudpuno a Kristyano mamati ken ni Jesus. For example lang kakabsat ken Kristo niya. Di mo na may basa ket ibagana ani Jesus ket isu iti mawawagan na suffering servant niya, saving many. Ni Jesus isu iti mangisalakan iti daduma adu at tao gapu iti panagtutuok na. It is a prophecy that Jesus, the suffering servant, will save many through His suffering. Dito iti punto apo iti umuna ang maibasa para into no bigat. Ulitak no, ti ibasa tayo ket dito readings para iti makaidwapulo ket siyam Domingo iti kadawyan at tiyempo. Naadaw iti maibasa iti Isaiah chapter 53 verses 10 to 11. Ababa ngam dito apo iti ibagbagana. Daytoy padto na daytoy propesiya ket natungpal ken Jesus. Nagtutok ni Jesus, natay ni Jesus, nagungar ni Jesus, tapno adu ti may salakan babayan iti panakasubot da iti basol. Daytoy man iti ibagbaga apo daytoy nga umuna a maibasa na into no bigat. Kunana for example, isu tinalinteg nga adipan ko, awitan nanto ti dusa dagiti adu, ket agbalindan to ida pagbalinan to ida mapagtalkan tattao. Ibagbaganat to'y may basa, day propesiya, day paltiing ni Isaiah, nga addanto iti tagabo, wano servant ni Apo Dios, nga gapo ti panagtutuok na kat adu dagiti maisalakan. Ket deta apo ni Jesus na fulfill ijay New Testament, gapo iti panagtutuok ni Apo Jesus, adu dagiti maisalakan. Han nga amin ket maisalakan, no di ket kunana adu dagiti maisalakan. Dagiti tumanggap ken kuana akas manubot mangisalakan na. Ket nangyumat din basak apo nga shorter version apo iti ebanghelyo nga ijay mabasa tayo Mark chapter 10 verses 35 to 45 nga ibagbaga na kada tayo ani Jesus kinonfirm na wenno inbaga na nga daytoy nga padto ni Isaiah ket punpunno kunana iti English, the Son of Man did not come to be served but to serve and give His life as a ransom for many. So diya, iti Ilocano, kunana to'y, taura ti anak ti tao saan nga inmay pagserbyan no di katapno agserbi kanyawat na ti biag na pangsubot kadagiti adu at tao. So makita yo kapsat the connection ti first reading ken the gospel reading kunana iti first reading adanto ti agsagaba nga adipan ko gapo iti panagsagaba na gapo ti panangted na ti biag na adunto ti maisalakan. Ket daytoy ebanghelyo kinonfirm ni Jesus nga isu na dijay nga inmay tapno baban iti panangayawat na iti biag na adu dagiti masubot at tao na. So sinubot ni Apo Jesus dagiti tao gapu iti panangited na iti biag na, panangayawat na iti biag na. No ni Jesus ti nagtutuok mangisalakan kunanamat iti second reading Hebrews 4:14 to 16 adi awatan tayo iso na. So daytoy apo iti connection ti first reading, second reading, ken daytoy gospel reading. Daytoy nga Jesus gapo iti panagtutuok na ket adu dagiti maisalakan kuna iti second reading Hebrews chapter 4 verses 14 to 16. Let us confidently approach the throne of grace to receive mercy and to find grace for timely help. No ni Jesus ti pudpundo ang mangisalakan kada tayo gapo iti panagtutok na umasidig tayo nga rod aken kuana. No ni Jesus ti nagtutok mangisalakan ulita ka gapo iti panakatay na ken panagungar na
ken tapno masubot na tayo manipod iti agnanayon a panakadusa umasidig tayo ngurod ken kuana daytoy iti punto sa po iti Hebreo nya. Let us accept him as our suffering savior. Isu na lang ti pagapuan ti grasya namnama ken panakaisalakan. Isumot daytoy iti ibagbaga apo iti salmo nya into no bigat no dayay nga rod reading for the 29th Sunday in ordinary time apo iti ibasayo. Uwapo ada kuma kada kami ti diagbalbaliw nga ayat mo kasi ti kada tinamnamami ken ka. So ni Jesus, no ni Jesus iti mangsubot kada tayo gapo iti panagtutuok na panakatay na ken panaguwar na the Paschal mystery. Agpaiso daytoy ko nati Salmo responsorio. Ti kararag ti Salmo responsorio kunana uwapo ada kuma kada kami ti diagbalbaliw nga ayat mo kasi ti kada tinamnamami ken ka. Ada namnama tayo ken ni Jesus. Gapo tayo isuna iti suffering servant, isuna iti magisalakan kada tayo gapo iti panagtutuok panakatay na. Dito man po iti mensahe, iti first reading, second reading, responsorial psalm, ken gospel reading. In summary, kun kunana ni Jesus nagtutuok, natay iti krus, nagungar, tapno subutan na tayo iti patay. Idi matmatayan ni Apo Jesus, may sakadag iti 7 last words na kat dijay kunana, it is finished. Yeah? It is finished. Kaya nasawan, nabayadanan, natungpalan, iti panagbayad, iti basbasol ti lubong, gapo iti panagtutuok na, ken gapo tamatay isunan. Yeah? So, diyay, kada tayo man na Kristyano Katoliko, daytoy a panagtutuok, daytoy nga panangisakripisyo ni Jesus iti bagi, kendara na iti krus, tapno maigloria ti Diyos Ama, ken tapno masubot tayo, may salakan tayo, ket made available nga kunana iti English, babaan iti misa kakabsat ken Kristo. So nga kahit kuman nga i-connect dito iti practice tayo Katoliko nga apay kada tayo nga dinomingo dapat ang makimisa tayo. Gaputa, dito iti wagas tayo, dito iti paraan tayo, dito iti way tayo, ang makipartisipar iti dito plano ni Apo Diyos sa panangisalakan kada tayo, babaan iti panagtutok, panakatay, ken panagungar na iti cross. So kada tayo, a Kristyano Katoliko, importante diay krusipiho a simbol. In bagak idi, ada kami apapari, bawal nga makimisa kami, kunwari instructor mi idi, iti liturhiya, nya? Bawal nga agmisa ti padi no awan ti krusipiho. Because of the connection of the Eucharistia, ken diay panagtutuok, ken panakatay, ken panagungar ni Jesus, nga iso ti isim-simbolo diay krusipiho nga diay. So, the Eucharist and the Paschal Mystery, ti Eucharistia, kundi panagtutok, panakatay, ken panagungar ni Kristo, ket may maysa. No niya ti epekto, di panagtutok, panakatay, ken panagungar ni Kristo, nga iso iti panakaislakan, dagiti adu at tao, gapo iti pamati, dagen kuana, isumat apo iti epekto, apo iti dayto Eucharistia. So, this is the mystery, dayto iti panursuro, dayto iti sekreto, dayto iti dapat nga ma-doktrina, maadal tayo kas Kristyano Katoliko. No dagitihan nga Katoliko, ada dagiti paraan da, tapno kano makibingay da, iti panagsubot nga inted ni Apo Isus, kada tayo Kristyano Katoliko, ti pamati tayo kat dayta kat babaen Apo iti Eucharistia. So nakapinpintas man Apo, dayto nga connection, dagito amin, dayto first reading, responsorial psalm, second reading, ken gospel reading, ken timisa, na? Timisa. So nga kaabsat ken Kristo, kahit kuman nga ibaga kada kayo, gapot ada dagiti Katoliko nga ipagarup da, at timisa ket commemoration of the Last Supper, panangilagip iti Last Supper. Is it really a commemoration of the Last Supper? Haan Apo nga kasta niya. Ti ilagip tayo no kada agmisa tayo kat haan nga jay Last Supper. No dikat, di panagtutok, panakatay ni Jesus iti cross. Iti panangisakripisyo na, iti bagi kendara na iti cross. Nga gapong arot iti deta nga panangisakripisyo na, adu tinasubot nga kuna dagito nga maibasbasa so ulitak gapot ti kinapintas dagito maibasbasa no bigat kat kunak nga oren no kuna ti CBCP nga ti readings into no bigat kat kastoy nga gapot ti kinapintas ti mensahe na kahit han ko nga kahit nga palabasan ta daytoy nga mensahe kat very central kada tayo a Kristyano Katoliko no apay nga agmismis tayo gapo iti daytoy ngayon bagana kadagitoy nga maibasbasa so ulitak kakabsat ken Kristo every time nga agmisa tayo ti ilaglagip tayo kathan nga DJ Last Supper. No dikat, di panagtutuok, panakatay, ken panaguar ni Apo Jesus. So nga,
di ba? Kapsat kan Kristo, malagip yun, makimisa kayo, kunani Apo Padi, the mystery of faith, intay ipaduyakyak, ti mystery ti pamati. Anya ti kunatayo, natay ni Kristo, nagungan ni Kristo, umayto ni Kristo. So iti ilagip tayo, DJ, panagtutok, panagungan ni Apo Sus, iti misa. So iti ilagip tayo, DJ Misa, kundi makaisalakan na napasamak ito'y lubong. Anya di dyan napasamak, di panagtutok, panakatay ni Apo Sus. Di last supper kat kasla instruction lang di dyan no anya ti aramidan tayo tapno ilagip tayo daytoy panagtutuok kan panakatay ni Apo Jesus. Nga instruction ni Jesus kasla nga in demonstrate na no anya ti aramidan tayo tapno ilagip tayo iti panagtutuok kan panakatay na nga celebraran tayo dayta tapno whatever happened in the past nga iso iti ilaglagip tayo isumot lang ti resulta na daytoy nga aramidan tayo. Daytoy man ti pamati dagiti Hudyo anya no anya ti naramid ni Apo Diyos kadakwada iti panangisalakan na kadakwada manipod Ehipto ken panaida ijay promised land no kada aramidon da dijay celebration da nga ilagip na dayta ket ti pamati da iti daytoy a tiempo isalsalakan na tayo matan ni Apo Diyos kas iti panangisalakan na kada tayo idi. So nga it is not just a commemoration of a past event han nga panangilagip iti past event no dikat it is really happening. No anya tinaaramid idi mararamid matataga po ito daytoy rito nga awagan tayo a sakramento. Gusto iti ken asawan Apo kapsat a Kristiano Katoliko no apay nga kada tayo Katoliko kat ada daytoy term nga sakramento. Iken asawan dagitoy ket rito nga dati actions and words nga raramidan tayo a panangiligip iti event nga napasamak idi nga gapu ta ilagip tayo dayta nga event nga napasamak iti dayta nga napasamak idi ket resulta na mat daytoy nga raramidan tayo kasi pamati dagitoy nga Hudyo no ilagip da di Passover the epekto de Passover mararamid mat tatain the present ya kasi man apo ti konteksto na di last supper ken di panagtutok ni Apo Jesus. Ulitak, nakapinpin na sa po, dahitoy nga mensahe kadagiti may basbasa into nabigat. Ket sabay ko Apo kakabsat ken Kristo, ta ni Apo Dios iti mangimula lata iti panpanunot iti puspuso tayo, iti dahitoy napintas a mensahe. Hinti agsubli, kalpasan iti sumagmamano palagip. Agsubsubli dito'y programa tayo, Adal Pammati Katoliko, ket tatamet inakman ibasa dagito'y text, dagito'y kakabsat tayo,
Tapno intay sungbatan apo dagitoy pagadalan toy matlang dagitoy kabsat nga nag-text kat day saludsod na kat maka ited mat inspirasyon uno dagitoy uremanhan nga saludsod no dagat sharing makaadal tayo mat iti sharing dagitoy kakabsat tayo. For example, dagitoy may sa nana, good afternoon, Father, ask po namin about the sacramentals like the holy water, salt, and oil which were not used for months and months. Will their efficacy disappear? Please enlighten us for a few minutes on this matter during your program, if it's not a bother. Yaman apo, be safe always. So dato'y text, dato'y kapsat tayo at texter 8271, katsalsalusudan na no sa kasparigan de sacramentals. Amo tayo po ti sacramentals. There are 7 sacraments, but there are many sacramentals. Example of sacramentals kat dato'y holy water, holy soil, holy oil. Kasi kat tisulsud na, no dagitoy kat nabayag nga han nga nagusar, nag-expire nga ta, nawan nga ta dagiti power da, etc. Na? So, no tisulsud mo kat the power dagitoy nga sacramentals, once gamin nga nakonsagrar ti may sa abanag, so long as talaga nga hanmot nga dijay na desecrate or whatever, kat it remains nga da ijay iti power na. For example, dahito holy water or ay nakabaybayag, it will remain a holy water. Mabalin latang o suran. The holy salt, karkarot na holy salt dito, bumayag mo dito, han apo nga madadal. So, han nga ag-expire niya. So, tisalsun na gamin dito ikot, no, manunga bulan, maikat ba di jay efficacy da niya? Will their efficacy disappear? Ti answer na kat haanmat niya, ta nakonsagrar da gitoy niya, they will still be holy water after some months. They will still be holy salt, holy salt lata dito after some months na ito'y holy oil kat holy latamad dagitoy han nga may kat apo dagitoy nga power da. Except DJ o gusto nga papadi, for example, every year gamin kat during Holy Week in-explain ko dito idi day pangbunyag kat adati baro nga mablesan so nga every year kat masukatan apo dagitoy nga holy oil nga ususuran iti panagbunyag, anoint kadagiti masaksakit. So I hope this is clear nga dagitoy nga sacramentals awan apo ti expiration dagitoy. So long as talaga nga haan nga day sobramat nga nadadal. For example, dagitoy holy water kat nagbalin nga narugitan wano haanan nga umnong o saran para iti panang bless. So unless talaga nga sobrang han nga mabalinan. Ngam, regarding the question nga maikat ba di power da, han apo nga maikat. Nya, dagitoy nga sacramentals. Once they are blessed, they are always blessed. Ngam, dagitoy statues, for example, sacramentals man dagita, no, kahit yung pabendisyonan manan, baka na-desecrate da, mabalin mo dito. Nya, ti blessing dagitoy kat mabalin apo nga maulit. Nya, ado ti agpapabless kanyak iti kasta dagiti sacramentals dagiti imahe, for example. So I hope this is clear. Awan na po ti expiration da han nga may kat dagiti power da dagiti nga sacramentals. Dito mat sumaruno, good evening Father kunana kablaw man. Dito kat idilas niya nga di gamin nalpas dito programa kat idilas kat adati nang isambot nga mabalin ko kat i-greet ko iti birthday na dito nga may isang kakabsat ta avid listener ko kanon dito ni Hesa Rose Pasol na so nga pasensya tahan ko na isambot idi last Saturday so nga tatak lang nga i-greet sika oray ta nagana kat kalkalpas naman October 7. So belated happy birthday kani Hesa Rose Pasol. Birthday na edi October 7 nga dati nagpakpakaasin ni texter 5299 nga i-greet ko man kano isuna kat hangko nga nagrit nalpasan ni programa tayo edi Sabado so nga tatang igrit tayo oray no nalpasan. Dito sa meron no texter ko na good evening Father saludsud ko man daytoy adati na tayo ditoy ayan mi ket nag-request daytoy anak nga ag-service kami ngam sa anak nga napan ngamin adu tinag-positive iti COVID ditoy ayan mi kayat ko nga mapanta na-commissionak nga mabutengak. Basol ko ba daytoy Father? Pakawanan na kaapo. Salamat Father. Father Ijaya Kablang Gimong Burial Minister. Okay, daytoy nga saludsod ket adati konteksto na ada iti background na. Ngayon, lugar da adu tinag-positive so nga delikado na nga adati agayayab agreg-request nga masapol nga maserbian ko ma di may sa anatay ket ti kumikuman na wano paka
disturbuan yo po no paka-confusion na dito yung may sa burial minister kat basol ko nga ta gaputa nat panak anak nga napan gaputa nagbutengak ya kat dito kat case to case basis nya hanmat nga may apply dito sa pasap kaputa tiin baga na nga case da so nga case to case basis ko na kat ijayan da kat adumot ti covid delikado ti mapan kat oremot gobyerno kat iparit da dito nya so nga para kanya kat in kaso man nga ada tinagkamalian na datoy kat hanmat nga as in nga mortal datoy ta adamat ti rason no apay nga han nga napan ya so nga kapsat para kanya kat siguro ibaga tayo nga adamat iti rason importante nga rason no han ka nga no apay nga han ka nga napan so nga tinarabid mo siguro kat at least man ijay balayo kat gaputa si kati burial minister kat adamat ko mainarabid mo siguro in kararagam wenno adati sa bali a pamuspusan siguro nya ngem daytoy rason mo nga nagbuteng ka gaputa aduti nagpositive kat I think maawatan mat ni Apo Dios daytoy nya so nga ulita case to case basis no talaga nga delikado apay nga mapan ka kat obligasyon tayo mat nga mang protector mat lang iti bagbagi tayo. This is my opinion, maybe I'm wrong, maybe I'm right. Ulita case to case basis kami detag depende ijay okasyon no siguro jay okasyon no day sitwasyon kat hanmot unay nga delikado tapos han kalatangan napan siguro sa bali nga sitwasyon di jay ngam dito ibagbagam nga gamin nga sitwasyon kat delikado so nga nagbutang ka so nga para kanya kat adamat rason mo so ngayon kan napan so nga han ka ko mga maburibor iti konsensyam ta ulitak adamat rason mo nya ngam dengarot case to case basis ta bakamot nga dito rason mo kat lang adalang ken ka hanmot actually nga delikado that's another case di jay okay so nga no ti pagbasarak nga ag-advise ken ka kat daytoy inbagam nga rason nga adu iti positive kat umanay di jay nga rason nga han ka nga napan nga in servisyoan daytoy nga kabsat anatay ngam adanto ko ma iti panawon met lang nga maiserbisyon daytoy ta kasi mati mapaspasamak tatay nya oray ibati di jay natay da iti mabayag intuntuno mabalin that's the time nga maikararagan maiserbisyoan daytoy nga kabsat anatay. So, kabsat nga texter, niyeti advice ko. Intuno, mabalin mo't nga apan mo bisitaan, ikararagan, di jay nga natay. Wano bendisyonan, di jay nga natay. Dati sumara no, kunana, good evening, Father, damagak man, no, datayo nga katoliko, katawan, tithes, anya, jay self-sufficiency, kapilitan ba nga mangted, okay. Gaputa adu gamin ti agsalsaludsod ito nahan kong inbasa amin ngam adati agsalsaludsod so nga ako naka ibasa ko man lang tada ito nga timunang answer ko dito kada Monday apo kada dati programa ni Father Clyde na isudi jay iti topiko na about tithing ngam gaputa nagsaludsod ko ito dagiti listeners ko adamat ti ibaga tayo basit ngam I really encourage yung agdengag iti programa ni Father Clyde every Monday alas 8 sa dijay programa na so agdengag kayo jay ta self-sufficiency apo iti programa na explain na no niya ti tithing no apay nga masapol ti tithing iti simbahan ngem kada kayong agsalsaludsod kasla kumada ito'y nga kabsat no ti tithing bakat katoliko na dapat ti tithing iti katoliko adda apo ti tithing iti katoliko ta gaputa adamat di Biblia kat di Biblia mat kat Biblia tayo mat dijay sa umot ni Apo Dios dijay so nga no ti tithing kat biblical di datayo nga makabiblia datayo nga katoliko nga basbasaan tayo kan ibiyag tayo ti sursuro ni Apo Dios ket ibiyag tayo daytoy tithing ti question lang gamin kakabsat ken Kristo kat ado dagiti tattao nga handa maawatan no anya ti tithing inya kasla ko ma day kunada nga mapilpilitan han mga mapilpilitan apo ti tithing inya han nga exactly nga 10% tatata kat kasla nga iti program iti diocese iti self-sufficiency program ket depende ijay honest goodness nga evaluation mo iti bagim no anya ti kayat mo nga talaga nga ited na ijay experience ko ijay Saint Vincent edi kasi mat lang dagiti tattao handa nga kayat ti tithing apay ada ti tithing ayat ti katoliko dagiti lang dadumasek ta ti agta-tithing kun kunada nya ngem edi continuous iti formation nga naipakita nga ijay gayam Biblia kat ada ti tithing nga ijay promise na ijay Biblia kat mabendisyonan dagiti agta-tithes isu nga gaputan naawatan dagiti sumagmamano parishioner ijay Saint Vincent iti isu da mismon iti mangmangted iti tithing da gaputan naawatan na so nga ti question kakabsat ken Kristo iti daytoy nga issue ti tithing kat
No naawatan tayo, wanuhan tayo nga naawatan. Para kadagiti tatao nga nakaawat iti tithing, siraragsak da pay kidi nga ag tithing. Adaw dagiti amok nga ubing da, ngam gaputan naawatan da ti tithing, mangted da iti tithing. Nya? Ken, nakita da di jay bendisyon nga maawat da gapu da pang pangted da iti tithing. Ijay St. Vincent, for example, gaputag tithing da, awanan apo dagiti baybayadan da, kada agpabunyag da, agkasar da, etc. Dahito kat parte apo di self-sufficiency program. Gaputa in our diocese, kaya tayo nga in the future kasi kumati mapasamak nga amin nga katoliko kat agta-tithing da, so nga amin nga sakramento, libre da, awan ti bayadam, no apan ka agpa-intention, awan ti bayadam, no apan ka agpamisa, awan ti bayadam, no apan ka agpabunyag. No tithe giver ka. Kasi na, tatitayt gamin kakabsat ken Kristo kat daytoy di ibagbagana iti Biblia nga suportam iti simbaan nya daytoy di obligasyon mo obligatory nga mahaan nga di obligatory nga negative way daytoy kat bilang parte iti simbaan kayat kumat nga tumulong nga siayat nga mangbiag iti daytoy nga simbaan tano suportarak daytoy simbaan no mayat ti simbaan siya ka member daytoy nga simbaan mairano dakmat iti daytoy a simbaan. Diya apo iti tithing. So nga kadagitiag sa sulsod no, biblical ba ti tithing, katoliko ba ti tithing, wan apo, katoliko, biblical iti tithing. Tidakas na lang, siguro sa bali di panangawat, wano panang isplendeda dumedi, wano kanya-kanya gamin. So nga dapat maawatan tayo. Maligip ko dyan, baga ni Brother Ed, idi in my nga, and explain na ti biblical meaning ti tithing apo iti St. Vincent. Kunana kat ti tithe kat it is regular, ken timely na de regular daytoy wenno talaga nga sipupuso nga ited mo so nga no kunam nga 500 per month data ka talagang obligasyon mga every month mangted ka iti 500 so nga planuam adalam no mano nga talaga iti kayat mo nga ited nga tithes ta regular nga ited mo dayta sabali jay offering sabali jay love offering sabali jay donation etc. Tadagi jay kat han nga regular na no adan to ti time nga mangted ka ngam ti tithes kat dapat no kunam nga monthly wenno yearly mangted ka iti 3,000 edi yearly nga mangted ka iti 3,000 kasay nya talaga nga ibagam nga daytoy apo ti kayat ko nga ited ulitak anak nga expert iti tithing han kung programa dito ngam gaput ada nagsalsod ipasa kayo nga rod ken ni Father Clyde iso na apo ti aken programa dito in basak lang dito ta adu dagiti agsalsoludsod iti dito a programa no ti tithing bakat katoliko no ti tithing bakat biblical when ulitak ti tithing ket biblical ti tithing ket Katoliko nga damat lang ti tithing in the Catholic Church. So han kayo mas daw nga tata in the Catholic Church, the Diocese of Baguio, kat ada dito nga programa nga tithing. Ti problema lang gamin ulitak kadjay kanya-kanya nga panang-awat. Ada dagiti tattao nga negatibo ti panang-awat dati tithing, apay kano nga maipapilit, apay kano nga masapol, etc. Ngam no maawatan da ulitak kas prigan dagiti nakaawat kat siraragsak da pay nga ag tithes actually. So nga maawatan ti panusuro iti Biblia iti tithing kat it is actually kas lang ay ijay sublim nga panagyaman mo kini Apo Dios no mamati ka nga ni Apo Dios kat benendisyonan na ka dayta nga bendisyon kat isublim kanya na babaan iti panagtest mo kat mas mabendisyonan ka manan adu dagiti tattao nga mang-share nga gapo iti panagtest da kat adu dagiti blessings apo anaawat da. To give is better than to receive. That is a principle nga suro apo ni Jesus kada tayo. May dato sa maruno texter ko na Father Jeff, good evening. Adda kano ti group nga agkarkararag para itinatay ket no agrosarida ti glorious ken sorrowful lang ti karkararag da. Anati makunang Father, salamat. Okay, dato nga texter ket saludsuton na no anya kano ti makunak kadagiti grupo nga mapanday kararagan ti minatay no agrosarida ket duwalang kano nga misteryo glorious ti pagpilyanda wenno sorrowful. Kabsat kan Kristo na songbata kon dayto idi ngam for the sake nga mailawlawag manen ket dayto apo ti songbat na dayta in the Catholic Church ada apo iti lintag nga panagkararag ada dagiti principles nga sursurutan tayo nya. For example, no Monday joyful, no Tuesday sorrowful, no Wednesday glorious. Ket sino tayo nga mang sukat iti dayta nga porsuro iti simbaan kaput ada ti kapanunutan tayo kaputa na tayo dapat akot sorrowful kun tayo. Akin idea ijay amupay tinagapon na ngam tiro sa rigamin kat ulitak haan nga proper kuma nga panangikararag kadagiti minatay tayo. Anya? So nga ada nga talaga dagiti times nga ag problema tayo kadagitoy nga bambanag no
usaran tayo di jay rosary nga panangikararag kadagiti minatay. Awan ti dakas na ngem damat din sagana nga rod ti Diocese of Baguio nga novena prayers for the dead. Alaan nyo di jay kat iso ti usaran nyo, sayon to isaruno jay rosary no talaga kaya tiyo nga rosary. Ngem ti priority ko nga usaran tayo nga novena kat di novena prayers. Isong ron nga novena prayers for the dead. 9 days of praying for the dead. Kat awan awan na po iti rosary ijay. Isingit tayo lang jay rosary tapnohan tayo nga mapilpilitan ngagpilpili iti glorious when no sorrowful. Okay? Dijay, iti solusyon na. Ti usaran tayo, ti proper nga prayers, isungaron nga insagana da tapo ti Diocese of Baguio, dagiti liturgical commission edi, insagana da ito yung libro, nga usaran tayo, nga panangikararag ka dagiti minatay tayo. Napintas dijay ta, adapay biblical readings na, adapay iti sharing na naman minsan, adagdag di proper prayers na para iti minatay tayo. Iso nga, dito saludsod dito kapsat, anya ti makunak kano, dijay. Ipalagip ko, at tapno awan iti confusion, iti panangikararag kadagiti minatay, dagiti umno, dagiti naisagana prayer, dagiti novena prayers for the dead, iti usaran tayo kuma kada ag novena prayers tayo para iti minatay. No kaya tayo nga ag 9 days nga ikararagan ti minatay tayo, ti usaran tayo kada insagana ti Diocese of Baguio, adati libro na day taapo, napintas di jay, talaga nga nairanta, naibagay, nga prayer for the dead. Kat, no kayat yulata, ti agrosary, mabalinmat. Ngam ulitak, ti rosary apo, ti puntos ti rosary, kat panagpanpanunot iti biag ni Apo Jesus. So nga, no kitaan tayo medyohan nga naibagay, kasla ada ka ti minatayan, kapos panpanunotam ti biag ni Apo Jesus. Panag-reflect iti biag ni Apo Jesus. Hawan ti dakas na, ado tagdi mga raramid, ngam, adati na pinpintas awagas. Usaran tayo di jay novena prayers for the dead nga road nga ibagbag. Dato'y sumaro no, kunana. Good evening, Father. Apay mabalin, ada tayo nga arsi katapan tayo inuvinaan dagiti saan tayo kasektaan. Salamat. Gamin apo ket no ada matay nga arsi katapan da ayaban iti Katoliko. Uno ada matay nga han nga arsi apanda ayaban iti Katoliko. Medyo may linya mat lang day question tatay nga medyo sabali mat lang. Ti solution na kat datayo ba nga RC kat mabalin tayo nga Roman Catholic kat mabalin tayo nga apan ikararagan tinatay nga Roman Catholic kat tisungbat na daytoy kat awan mat dakas na nya agpatulong mat deta ti kararag mat kat para iti sino man apay gaputahan mo nga karelihiyonan apay gaputahan mo nga kadwa wano kadwa ijay gimong katahan mo nga ikararagan kunato pa ni Apo Jesus, pray for your enemies. Deta katahan mat nga enemy, kapsat man deta, karuba man deta, ore sa bali ti pamati na, mabalin tayo nga apan ikararagan. Nya? So, awan dakas na apo, no apan tayo ikararagan. Karkaro ta, nagpatulong mat daytoy akabsat. Ken, ulitag dyan, bagak iti nga, kunak nga, opportunity tayo kit dia dito nga mangibingay iti pamati tayo kas Kristyano Katoliko. Ijay nga nagpatulong kada tayo. Another texter, kunana, good evening po, Father. Ask ko man, mabalin ba nga lead ti prayer meeting? Oray no saan pa nga nagkasar iti simbaan. Salamat unay, Father. Okay. Ti saludsod kat dito niya, ada iti agasawa, wano adati ada asawa na nga mahan nga naikasahan na nga naikasar iti simbaan. Ti saludsod kat daytoy ba nga han nga nagkasar iti simbaan kat mabalin ba nga agilid iti prayer meeting? Medyo sensitibo daytoy sapay kumatawan naging masaksaktan ngam numabalbalin kuma kat haan niya. So nga ti in-advise ko iti daytoy tinek sa Katolik daytoy nga kapsat nga numabalbalin agkasar dapay iti simbaan. Apay gaputa no jay Katoliko nga umay makigimong kat ammo na tilintig ti simbahan, no ammo na ti panusuro ni Jesus, no ammo na ti kinadakas tiyan nga agkasar ti simbahan, tapos jay makikita na nga gililid iti prayer meeting kat han nga nagkasar ti simbahan, iti daytoy nga kabsan nga Katoliko kat han nga makakonsentrate, kasla makonsensya ket di, kasla nga itol-tolerate na iti something a mortal sin, iti unag mismo iti simbahan. So nga, this is what we call scandal, ina, day nga is skandal nga imbes nga umay piman de tao tapno ag dadayaw kini Apo Dios, umay de tao tapno ag rukbab kini Apo Dios, tapos nakita na de kabsat ijay sango nga
hanad dapat ko mga ada iso na ijay so nga na iskandalo na isturbo han kit di nga makakapagkararag so nadadaalan de purpose piman de kapsat nga tao nga Kristiyano nga sinsiro nga kayat namat nga apan agdaydayaw kini Apo Dios kayat nati mabendisyonan nga gabutan din tinakita na ijay sango kat kasyan na isturbo so tao tayo lang inya no makita tayo ijay kapsat ijay sango nga amo tayo iti madama nga estado na kat maka-istorbo ijay tao na so nga ti advice ko mabalbalin agkasar da pay kuma iti simbaan dito iti problema tatagamin na adu dagiti aglivlivin adu dagiti hanpay nga nagkasar iti simbaan ket dakala problema dito iti panursuro tayo Apo in the Catholic Church damat lang di Biblia dito amasapul no idennam di babae ikasar mo pa so it's a mortal sin no ada ti lalaki ken babae nga agdendennada ora no civilly married da nga dapay nga nagkasar iti simbaan. It's a mortal sin, meaning dakal abasol na dapat ikasar pa iti simbaan. So, kapsat listeners, kapsat viewers, no kayat yo iti makiasawa ti umuna nga panunutan yo ket kasar iti simbahan haan nga civil. Taado dagiti mangpapauso iti kastoy nga ugali, kastoy nga aramid nga ag civil dapay kano into no adati kwartada saranto kano agkasar iti simbahan. So you are committing a mortal sin, tamo tayo mat, thou shall not commit adultery. Anya ti adultery, dijay, ikabalay mo ti tao ngahan mo pa ngayon kasar iti simbahan. So it's the commandment of our Lord. It is a doctrine, it is a teaching in the Catholic Church. It is simbahan tayo nga dapat sakbay mo nga idin na di tao, sakbay mo ikabalay di tao, ket ikasar mo pa iti simbaan. Once han mo nga inkasar iti simbaan, tapos agdinden na kayo, it's a mortal sin. It's adultery na. Committing the sexual act with somebody nga han mo nga asawa iti mata ti Apo Dios. Mata ni Apo Dios, iti mata ti simbaan. It's a terrible sin nga adu ti mang araramid iti dayto. So nga kakabsat, ulita kadagiti tao kadagiti kakabsat tayo anak yo dita wenno amamo yo dita nga dati plano da nga civil marriage pay ket ibagayo ipakpakaasi ore simple lang gamin ko mga kasar ti importante kat kasar iti o nagtisimbaan adda dagiti na advice kat in man namong damat isu nga adda tinakasar ko actually nga upat na lang upat na lang iti o nagtisimbahan na awan iti preparation awan iti nothing, there is no celebration for the sake lang nga agkasarda iti o nagtisimbahan. So dagita no kayat tayo mabalin kung gusto may paraan nga kunada di bali diyan no kayat yung medyo agpabungga inton to edi anniversary yun to nga aramidan ti importante ket di aramidan tayo tilinteg ni Apo Dios tapno mabendisyonan Apo iti pamilya. So dihay na. So I hope ulitak sa away kumata awan ti masaktan, awan kumati masair no diket pag-adalan tayo Apo daytoy ta dapat no gimong tayo no gimong leader tayo da tayo iti pagwadan, da tayo iti pagtuladan. Ngumno dayta nga ada iti medyo questionable pa kada tayo ket sapay kumata i-correctar tayo pa. Okay, dito nga last text ket hana po nga question no diket may sa sharing ngam napintas mat so nga kayat ko nga ibasa nagapukin ni texter tayo 9404 kagagwa po na iti COVID-19 na ito insure na the experience na so nga mayat na ito nga ibasa tapno ma-inspire mat dagiti daduma nga ada iti pagdadaanan da kastoy na kunana. Good evening Father Jeff, just like to share my amazing experience in the previous days ada nga jay kunayo nga no agsakit ta ket ni Apo Dios latta ko mati pagkararagan ken isu ko ti maigloria. Impapusok datoy Father Jeff saan ko nga napakpakadaan ket nagsakitak iti COVID-19. I did not stop praying the chaplet of Divine Mercy and the Holy Rosary. I did not give up listening also to your program, Adal Pammati. I stayed in the quarantine facility area. One night I dreamt that the Pope Francis came to me. Nakapuraw kano ngay jay bado na ket jay ngato ti Pope Francis ket adati very white clouds ket adati na idumduma nga silaw ket ijay ko nga nakita ni Apo Jesus nga kaslangay nga dejay picture ti Divine Mercy. Nalpas ko nga nakita dejay ket nagmano ak ni Pope ket
Namin ado nga inarakop nak ni Pope. Idinalpas di jay nakitak manen di ay very white cloud ken silaw nga naka-attach ken ni Pope Francis. Nabuyak nga nagpangato daytoy pati ni Pope Francis. Idi nakariingak that I was in tears of joy. Ijay ko nga narikna nga linmag-antiriknak. I was also filled with hope and courage. Thank you so much, my Lord and my God. Sikati nangi mangitantan-o ken sikati may tantan-o ken may gloria. Pastaman, Father, ti kapadasak nga saan ko pulos malibatan. More power to your program. I always listen to you, Father Jeff. God bless, Father, and to everyone. So dito experience dito ikabsat tayo nga na COVID-19 kano, na kulong jay quarantine facility, nagrigatan isuna kat in-apply na DJ advice tayo kano idi nga nangeng na iti dito yung radio program nga iti amin na ba nagpagsak sakit man neta, wanan yaman neta, dapat maigloria ni Apo Dios tapno ti demonyo haan na tayo nga maabak. Ta anong isang ti demonyo kata langay nga iaramid na, ipamuspuson na, parigatan na ka tapno haan mo nga idaydayo ni Apo Dios. Tapno magaguram ni Apo Dios. Kasi lada inaramid na kini Job, di ba? Pinagsakit na, pinamalas na, etc. Tapno hoping nga ni Job kat kagura na ni Apo Dios. Ngamhaan, in gloria na pinagserbian na kiti. So nga naabak ni Satanas lata. Kasi man kumati aramidan ti tunggal maysa Kristyano katoliko nga iti sakit, agdaydayaw tayo lagta kinwakin ni Apo Dios. Igo gloria tayo lata kumakin ni Apo Dios. So kasla ti demonyo mangmangtad kada tayo iti rigat wenno tuok ket lang nga mainsulto nga parparigatan na tayo lagarodan, igo gloria tayo lata, naragsak tayo lata, agserserbi ken ni Apo Dios. So we defeat Satan. We defeat the devil by always glorifying God in everything. Kasi tinaraban ni Apo Jesus, niya, kung ni Satanas, naawa ko ni Jesus, matmatay ni Apo Jesus, ngam saan gayam, tagapo, iti panakatay ni Apo Jesus, na igloria kit di lalo ni Apo Dios. Gaputan ni Jesus, in-embrace na, di suffering na. Niya, so nga, death and suffering was defeated by daytang inaramid ni Apo Jesus. So kasi kumamat ti Kristyano, no? Niya tinaramid ni Apo Jesus, in-embrace na ti suffering, in-embrace tayo mat kumati suffering kasla kuma sickness for the greater glory of God, kan pagsayaatan tayo matlaang, baban iti panagkarkararag tayo. So napintas dati kunana, ang enkarkararag na ti Santo Rosario, enkarkararag na ti Divine Mercy Chaplet. Napintas abo dati nga combination, especially kadag iti masakasakit, pray the rosary every day, hanlang ko mga day may nga mysteryo, but you pray the whole mysteries, the joyful mystery, the luminous mystery, the sorrowful mystery, and the glorious mystery. Amo yun, no, kararag yun kat 1 hour 30 minutes niya. Kat what is 1 hour 30 minutes? No, kaya tayo nga talaga nga agkarkararag kanya po, especially masaksakit ka, wanti aramidam, karkaro ka kit di nga ma-depress niya. So nga nagpintas dati rosary, bagay dagiti masaksakit, gabuta iti rosary gamin, panpanunutom DJ Biag ni Apo Jesus. Amoy kapsat nagpintas dayto niya talaga nga makaliwliwa, makaited bangar no ti panpanunutom iti dayta nga panagsaksakit mo ket day tutuok mat lang, day napaspasamak mat lang, day panusur mat lang ni Apo Jesus. Remember, I repeat, ti rosary ket hanlang nga gaput ag Santa Maria ka ket ni Santa Maria iti apan mo igugloria. The rosary, if you really know how to pray the rosary, is really a meditation on the holy life of our Lord Jesus Christ. Isungaron nga, it is the whole life of Jesus Christ actually. So nga ikararag mo, the opat na mysterious, yung nga road luminous, the joyful, the sorrowful, kundi glorious, pinagpanpanunutom, the buo nga napasamak kini Apo Jesus. So nga uri agsaksakit ka, no ti panunot mo, kat ijay biyak ni Apo Jesus, kasla maliwliwa ka, mabendisyonan ka, maglorify mo pa ni Apo Dios. So nga, really, perfect prayer dito'y kadagiti masaksakit. So kapsat na masaksakit, ikararagyo, kasla dito inarami dito kapsat, napintas sa Apo iti sharing na, manipintas iti experience na, kapod panagkarkararag na, ti Santo Rosario, ken dito nga chaplet. Inayon nyo de chaplet na mo ta. Ti chaplet mat lang, kasla nga napintas bagay mat lang kadagiti agsaf-suffer. I-join mo de suffering mo, de sakripisyo ni Apo Jesus, samon to ko na nga, Almighty Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world. Kat uray, no day saksakit mo lang, day suffering mo lang, inayon mo ijay, day tanga sakit mo, inayon mo ijay. So nga, nagpintas na ito nga chaplet. Ado dagiti mga raramid ito kat amazing iti resulta na kadakwana. Okay, kabisat kan Kristo, ito iti pagbibusan, ito programa tayo, Adal Pammati Katoliko, kat kada kayo nga nagbuya, kan kada kayo nga dimngeg,
Agyaman ako unay kada kayo. May God bless you. Ni Apo Diyos lata ko matimang tatarabay kada kayo. Ito'y opening nga topic ko tatay kat no kasano nga dato yung Kristyano, Katoliko kat agbalin na pudpudno ang naragsak. Uri ada pandemya no ni Jesus ti sentro ti biag mo naragsak kalata aw ang nga ma-depress ang ka mayawan. Katata, we are ending this program by saying you pray the rosary tapno agpanpanunutom dati biag ni Apo Jesus ken dati chaplet nga iyalay mo dati panagtutok ken panag kata ni Jesus iti panag kabayad ko madagti basol tayo tapno maisalakan tayo. Very amazing nga talaga nga topic ko dagitoy. Sabi ko matanawatan tayo kan importante kabsat kat ibiyag tayo dagitoy. Intay gibusan baban iti intay panangi gloria kini Apo Dios baban iti kararag iti nagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Wana po Dios iti daytoy panagibus daytoy programa igloryada ka pagyamanan da ka i-worship da ka ta sika kuma iti maigloria iti amin iti daytoy programa ken kadagiti kapsat a dumdumngeg ken nagbuya sika kumalata iti pagkamangan da iti igloryada. Wana po Dios, glory be to you. Sika iti maigloria iti amin. Sabay kuma iti tultuloy mo lang iti panang tarabay mo kada kami ilisin na kami kadagiti dakas ilisin na kami kadagiti madia panunot madinga aramid tapno sabay kuma sigalata iti mariknami apagapuan iti pudpudno aragsak mi. Gapumot lang ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Amen. Tinagan ti Ama ti Anak ti Espiritu Santo. Amen. Nakaduwa yung arod ni Reverend Father Jeffrey Habado iti programa Formation Program. Nagsasabat tayo manan intun may asabado ti kastoy matlang nga oras kan istasyon. Agyaman kami